Ngiyabulala. So noma isimo sithi kufile, but mina ngenxa yokuthi ngine-authority even phezu kwezinto ey'file, I cannot add ukufa phezu kwento vele efile ngokwezwe, because amandla ne-authority akumina. Bazalwane, ingane ifile. Wayengachaza mekafika ku-Elisha ukuthi ingane ifile, she wouldn't have been lying, but lithi izwi laNkulunkulu she never said that. Asifundeni, bazalwane, ukuthi wathini. Okay. But when she came to the man of God at the mountain, she fell to the ground before him and caught hold of his feet. Gehazi began to push her away. But the man of God said, "Leave her alone. She is deeply troubled, but the Lord has not told me what it is." Hey, bazalwane. Ngoba bazalwane, thina masingakhiphi ngomlomo wethu, even the devil will not know ukuthi what we are going through. We are the first people to confirm ukufa over our lives. We are the first people to declare death phezu kwey'mpilo zethu. Amen. Lithi, then she said, "Did I ask you for a son, my lord? And I didn't say, 'Don't deceive me and get my hopes up'?" Then Allah, okay, yes, washo lokho, bazalwane. So knowing this, she says, yini uzonginikeza injabulo encane? Ufike wangipha ingane, manje usuyayithatha. Kangaki, bazalwane? Bazalwane, hey, singaboqala kuhambe kanjani kwi-interview? Awukakatholi nama-results. Hayi, kubhedile, ngizwile nje, ngibone ngisalaphaya kwi-interview room, kubhedile. Awukakatholi ngisho i-call. Kukangaki? Awu, anginamali, ayikho, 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 ngixakeke, ngiyanuka. We are the first people that declare ukufa over our situations. We give usathane a place ukuthi abuse, because the moment uyisho into, you start believing it ukuthi ayi, vele ngifeyilile, vele ufile. So angiqala amalungiselelo okumngcwaba. Vele imali ayikho, vele ingane ayifundi. It is us. But lo wesifazane uyabuza ukuthi, "But didn't I ask you not to get my hopes up? Didn't I ask you, Lord, ukuthi ngenzele? Didn't I ask you, Lord?" And lento le yenza ukuthi we always pray. Khona into i-challenge engake ngayinikeza abantu abasha for the month of April. I said ku month of April, abantu abasha, we are not praying from a position of asking. Whenever we pray, we are praying from a position of thanksgiving. We are speaking life into a barren land. We are speaking ukuphila la kungekho khona. Ngathi ngabatshela, ngathi uyazazi ukuthi ufunani. I do not know, but when uyazazi ukuthi yini lo ufunayo, khuluma, bonga. Hayi ukuthi engathi usuyitholile, khuluma ukuthi usuyibongile. To a point ukuthi izwi lika ma the month of April, ekseni mawuvuka, mawulala, "And God shall supply." Khona la engase ngashintsha khona, ngathi, "And God has supplied all my needs according to his riches in glory." Amen. Because akumele, bazalwane, sivumele isimo. Lithi izwi likaNkulunkulu sisezweni kodwa asibona bezwe. Mukhulu muphi ongakithi kunalo osezweni. So imagine when you ukhuluma ukufa, ukuthi uqeda uNkulunkulu amandla akho kuba uNkulunkulu phezulu kwempilo yakho, because now we know uNkulunkulu as uNkulunkulu that provides, but wena uthi ay, ayanginakho, but uNkulunkulu is a God that provides. Ave ngigula, nginesifo, uyangazi nje ushukela, nginoshukela. Isn't he a healer? Uyeke ngathi ukuphilisa uNkulunkulu, shutha amandla akhe aphele kuthina. Ngenxa yokuthi thina asikwazi ukumbona ephilisa. Asikwazi ukumusho ukuthi uNkulunkulu ophilisayo, uNkulunkulu oprovidayo, uNkulunkulu obonelelayo. Amen. La ukholwa khona into eyakashiwa uhusband wami, sasiya sasoshumayela highway, sashare khona izwe sasilishare, angisalazi ukuthi liphi, but I was telling him ngithi I ongihlaziyele lentshumayelo le because angi understand kanjani. And sengithi mina yazi ukuthi sometimes God, I wish God was specific ukuthi asho ukuthi I will give it to you. Uyabo, mina ngihlezi ngisho ngithi ave ngumuntu okwaziyo ukulinda mengine assurance yokuthi hayi kuzofika, uyabo, but uNkulunkulu uthi ngithemba yena. So angani bazalwane, siyazi ukuthi there is yes, there is u not now, and there is yes, no not now, ne, for all our things. It's either you get it same time or you do not get it same time because it's not yet your time. You are not fit enough for it. Kuzokubulala, ngeke kuze kwakhe. So ngibuza my husband, usethi, "Thabile, do you understand ukuthi our counting kweinsuku awafani nezaNkulunkulu?" Ngithi mina, "Yes, ngiyazi," but about usethi, "Thabile, 1,000 days to you is just one day to God." So 1,000 days, that is almost a year, 12 months wethu, ne, and kuNkulunkulu is what? It is just a day. So lo mkhuleko lo esukhuleka sikhale size siphume ibhelunde ekhaleni, sithi, "Baba ngiphendula, uthuleleni?" It is still a day. Yazi ukuthi ngize ngakhuluma ngolesihlanu lento siyishara noThemba, ngathi mina shooting ngoba ngina 32 years nje this year, kuNkulunkulu ngisaphile only 32 days. Shuthi it's only 32 days. Kulo 32 days wami sengiwuphilile, sengimdoubthe kangaki? Just 32 days. 32 days it's a month. Sengimdoubthe kangaki? Sengigive up kangaki kuyena? Sengimbuze kangaki ukuthi wena uNkulunkulu ungayenza kanjani lento? But it's only been 32 days. Lithi izwi likaNkulunkulu, uElisha uthumela uGehazi ukuthi hamba uthathe impahla zami uzenze u1 2 3 enganeni. Lithi izwi likaNkulunkulu afike enze, ayi ingane ingavuki. uGehazi aphume futhi abahlangabeze endleleni, athi ingane ayivuki. Afike indoda kaNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu, let us go back to the word of God. Lithi izwi likaNkulunkulu, when Elisha arrived, the child was indeed dead, lying there on the prophet's bed. He went in alone and shut the door behind him and prayed to the Lord. Wenze njani when into yakho ifile? Because we've been given a manual la. You go to your room, you shut the door and you pray. You do not tell uThabile. Thabile will not help you with anything. In fact, uzolethela uThabile anxiety nje, noxakeka ukuthi awe makazi isimo sakhe sesilungile yini. But if you go to your room, you shut the door and you pray to the living God, ngeke angakuphendula uNkulunkulu bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu, indlebe zakhe engafinyeziwe kube zingezwa, azinzima ukube zingezwa. uNkulunkulu created us sonke. There is no one odalwe umama nobaba wakhe. Angidalwanga ngoma wami nobaba wami. Amen bazalwane, ngidalwe uNkulunkulu. Khona into engiyipostile izolo on my WhatsApp status engiyisharile ukuthi there were a million sperm cells, but it is only one. which is me that made it. So le saying le ethi mengase ngithi nje, "Hey Mfihlo, you are one in a million," you are one in a million ngempela, because there were a million other people ababengadaleka, but kwadaleka wena. So ngeke ke usethi uNkulunkulu esekhethe kuleli million mase uyahluleka ukumdumisa, mase uyahluleka ukumenza uNkulunkulu ophakeme, umqede uNkulunkulu. Khona la engibhale khona izolo, bazalwane, khona la ma notes. Angisayiboni, but kufikile kumina ukuthi let us not change who God is. We can't sithi sidaliwe, sinikezwe isikhundla sokudumisa, mase thina sizipha izikhundla zethu ezintsha to want to dethrone him. Whenever you speak negative, you are dethroning God. Uyamsusa uNkulunkulu esihlalweni sakhe sokube noNkulunkulu, because umphuca amandla to perform and do that he can do in your life. Umhlabelelo esiqale engiqale ngawe ekseni ithi impilo yami ifakaza ngawe, because mawusindiswa, abazalwane, you start a new page or ijourney entsha yokuthi each and every day mawuvuka, you are collecting new evidence ngaloNkulunkulu. Ubufakazi bami mina engathi bumhlaba umxhwele, engithi ngima ngabo, angeke kuze kufane nokawele. Sonke uNkulunkulu simazi, singafakaza ngaye ngokuhluka. Mina ngingambona ngendoda engilwela izimpi, omunye ngambona njengoNkulunkulu ophilisa zonke izifo zakhe. Angazi uma usexoxela ngaki indaba yakhe ye-cancer. Was it breast cancer? I think so. When she was esamncane, she never went to esibhedlela. She was not healed by chemotherapy. It was God. Sonke ngabanye ngabanye. Umama Babhe, ngisandokuzwa ukuthi she was almost hijacked naye. Lokhu ubufakazi bakhe bokuthi ngambone ugange lothusi around me, not because you were the best driver okwazi ukubalekela igebengu, cha. It is because uthi ungizungezile ngemuva nangaphambili, wazi wabeka isandla sakhe phezu kwamakhanda ethu. Uma vele ngasho ukuthi ngiyamazi mina uNkulunkulu omayo nami ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Amen. Sonke sinobufakazi. I'm sorry Mavi, kodwa njalo ya sometimes bengibuka uMavi ngithi akekho umuntu strong njengawe, because mina ngazi ukuthi ngabe ngenze njani. So ubufakazi naye bakhe ukuthi ngiyamazi owami uNkulunkulu uyama nami, ukuthi kanjani angazi. So let us not dethrone God from being God. Amen, bazalwane, siyabonga.